Ajada son sedami phopia ko pen kachere henlo kimena yang theklo. Bonda non ki thomi owe kimia tum drugs kirima phai nangke bat boma jok hamphang along pinangan akano hok dokoklo. Bangso jok Assam Sarkar pen kaiki kama thapon drugs kachojor asai ke pavir deji aphan sai ke claim pon asonsi pini case e pen abarim UPLA asong atum setami bangso drugs ke pavir ji aphan bai ke pachejeng asai ke deng pon. Lasonsi pinia da por phai kep apor malom pen karbilo charlia song pen abarim United People Liberation Army atum chepatri piponsi sangti hidimate Balipathar Higher Secondary School patho aklamalong chingrum si International Day Against Drugs Abuse Illicit Trafficking aputhak Sarupathar MEC angkang bike pachejeng asai dengpon. Tangte la drugs pen ko an kaphere meme aputhak nangli nili la pen nangli somar kapajok ji aphan ko an chirok tok dolo. Prangse karbing long life kelang radan phan kardom pajerik lo lalo non nili ke do la bangke la dak Sarupathar arlo jasemet la dak Balipathar Higher Secondary pathu aklam long sinon nili ar dablo pipoma bote pini ladak napaklang ponji ke lahelo pini ke international drugs anti drugs labang sorni pen pachiton se pini ladak kese karbilo charli asong na benchpati responsi ladak la anti drugs aputhak ladak Sarupathar angkang bite relief labang so kapachi jeng pen drugs aputhak alang letum kapachi ni point phase alang letum ladak monchi sik chidang pon lo Bangso drugs ke chodun data bangke penangan aning ka siksak pensi ke chodun tahai lasila pusona tuma phana bangke kang check ke tampen kalira kang hon pen ke than ke mum pensi bangso ra ki hormu ke chopena bangke pajok ponang popusi ningje pon no nilitum dak isini tum isia livlet isi ke mono paklang pondo je la bangso ki chulong bangke mupen ta nili panglo hini ki thom pot hai labangso kirim nundet bang ke hemisi lo bang atumon memidat pota hai hemisi pe kache tonte lo bangso pen aning ko pine dukok ta hai sei arizon do la pen ko pine aning kache do ko pine che hanglo so pen ke pludun pen mat lason pen na chudet ta hai la pen ajir pijir po kache langlong ke memidat hala tumbang puri no hala de ta hai la pen ke ko pine financial mane tangka maha ke dure la bangso problem pen dukok ta hai la son se kapre pen arizon do uta hai ta halandang lapen ke apa aprek arizona be pin panda me ke cheng ko pine chomar lang ko soni ne ipong wet ke thang theji lason kama thadum dadu ko pela chomar don lang lason bota me chomar don pa ke chomar pen ke ko pine ke cheng doji laso araki hani lase pe ka chomar lage cheng lo pote la bang ke afi ke chijogon elo Pini bangso International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking aputhak ke talon ponalong kaddu kave bang pharo ke thom societum chetong donsi bike rally padopon Manghume me mate elitum chichini onde pin pem elitum hamphang mate la ki thurmi owe ki mitum drugs kirima phai pinangan batang lo budam bolote pharong bong pen phan plikep 40% ba ke rimdet la song sin elitum theklong lasi nilitum ex UPLA welfare society la pen karbilo chalia song hamphang ini sanchomi nilitum chingrum si pini la bangso anti drugs awareness rally bang Pangcheng Polo Balipathar pen presente rang Karbing Long Live